Iniu achun thiupadboga, apui haise Tingwang tu kasibo pui khat thiubamniu-e. Khatdi aleng jengniu sao makjiu kakheng thiubo pui khat thiubamniu-e. Apui yo, nangniu haibo kadihga atu lungwang khaijiu, I nagasu achun thiubo katang, chun nen sao makjiu aleng jengniu chariu khengkhai. Nang jitniujiu bamdi, apui, nangniu naniangga atu pi pon tao khai-e. Apui yo, Iniu tingkhangboga, nangniu atu nsuan tadi, chawan tadi, kakheng kam katikhai, Bible di ken katikhai-e. Khatdi apui yo, nangniu apon thiukhaijiu, atu pi ariakki tadkhai-e. Iniu nakhugasu tadpad mijiu bamdi, apui yo, nangniu sao makjiu asai lamsu, I chamai kawimai thiura khengthiu-e. Apui yo, nangniu chariujiu, rangkang tadi phiujiu, atu phuikhai makot khai-e. Chiudi I nagu chariu lungsa sitang lu makjiu, kadihpiri gu mania situ masia mi-e. Sichiujiu pageng kahaboga tingkhaira rangkang kheng-e. Chiudi apui yo, nangniu atu manuanjiu katikhai lane. Chiudi I nalad piu makjiu, alung pomjiu diu lamtad mi-e. Kadiu lamtad lujiu, jaosa chapiujiu, sichiujiu tad mi-e. Apui yo, nang kawibo jengniu atu pi kawimai thiulenra, nakhu malan wanglenra, sao makjiu kakheng thiukhai-e. Katamiubo puiga tadjiu bamdi, Agu ringting hakhai mi makjiu, apui rathoi gasu, Tingwang lungsiat pen gasu, I apui lungsiat maningtao lenlu-e. Khatdi I nakhuga malan wang lenlu-e. Apui yo, nagu kawibo khatdi nagu lungsiat tu I wadaodi mangai lan lakge. Aliugu drama haigasu loikhai mide. Aliuniu haibo drama gasu si kalubo sai, apui hai Tingwang khuga kangkiubo kalen si-e. Di apui gu rathoi ga dejiuga pumtan bamlo chiubo silu-e. Siniu apui maidung yo, naliutu kachu san khai nibo sai, thainai nanahmai nakhugasu diujiu tad bamma, nachamphung makjiu tad bamma, khatdi kikhun ga chuncham makjiu bamma, aliuniu haibo drama gasu si kalu kum, naliu lungsiam mi makjiu, naliuniu khengjiu bambo kum, malum tanjiu, sao makjiu, khengsanjiu bamlo chiusai, naliu rathoi gasu wa pakhiangnadi pating pawan ga kawi kawibo kengjiu phungwang rabo-e chiu malumme. Nkingkhaimai, phuikhaimai mathiu tudi jathon kiu-e.